kita jika bisa untuk dinonaktifkan. Mau lihat masuk mahita, marende, sian buku ende. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi perbadia natuma palangit dohot tanoon. Amin. Asi maroham di ahu ale Jahoba, ay natargogot do ahu, maras dorohaku dohot dagiku. Alai anggo ahu, tuho do ahu marhaporusan ale Jahoba. Nikudo, ho do debataku. Marguru tu tanganmu do aka parsorioki. Sai palua maahu sian tangan ni aka musuku, dohot sian aka namangalotongi ahu. Ale Jahoba, sai unang paurak ahu, ay hodo na hujou, sai palua maahu marhite hati goranmu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jalahudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut nabi nahenmi, patupahon hangoluon nami. Saidongani mahami marhite-hite asin roham. Asa hupikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa huharsako kami dosa nami,
Jala asa tubuh dihami ha porseon nasitong. Jala asa maroha ha holongon hami huhut mandok mauliate tuho. Asa holo hami mangiutoko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut hurian naung tinobusmu. Marhite-hite mudarmu nambadiai. Olat nion rodi saleleng-lelengna. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo dohot lapatana. Patik parjolo, ahu do jahoba debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo, ikon umbiar rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Atong rap mangido gogo mahita sian debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin.
tatopoti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Saimar pangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasawak kami dukon ni asi ni roham. Hati goran napi natupa ni anak mudo nahu pangasawak kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Alani pangalausiot tado ubain natar tulang Kristus. Jalabinahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Apetu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinahen ni bugangna malum ita ilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Jesusi, Hosana di usiun nama kokop colmai, mudar ni Tuhani, domangoluaki, tungdami calalas dorohaki, tung mudar ni Tuhaku domamuri rohaki, marolo marningot asimi o atuaoni nasoboy salpui umot ko pauduma tituhaki guarna asing dan ado nadoson Kristus di pamalum rohaki, oh namar sakit, salro tu Tuhan mi, nang hosoy bolong di man Jesusi. Tumudar ni Tuhanku mamuri rohaki, marolo polo tunik marnoy no asimi. O aku auni nasoboy salpui umoko paudu mati Tuhaki. Hatani debata nagabe turpuk epistel dihita di minggu tasadarion ima ojahan ni jamita nienet sian Yohanes 12 ayat 12 saat rodi ayat 15. Yohanes bindu 12 ayat 12 1 ayat 15 tajahama marsikat sorin.
Dungi torang ni arii, di bege halak na torop na rotu pestai, na naeng Roma Yesus tu Jerusalem. Dari buat nasi dan maaf para mereka, kau mana umum ngebana ubud di jauh oh siana pinang pasu mahoro mamati ambuar ni Tuhani Raja Israel. Dungi dapot Yesus mahalo desada, ima dihuduli hobar tu natar surat. Unang Roma biar musion idema rajam donaro marsi bundul di anak rehul. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Pilih Yesus doakin lau mangulu ibana nang muruk pituruk disi labaku du ibana dihongoluku rudi ajalu Yesus diu amate mangolu dihongoluku rudi ajalu Yesus diu amate mangolu. Makokobuarni dison sailas di rohaku dung sahata di surgoi sai tong Yesus moluku atuaku sangapihu Yesus ku Tuhanku Yesus moluku atuaku sangapihu Yesus ku Tuhanku. Tahati dakon maha porseotai, songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta, natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banuato rudung ditanom, namulak mangolu diari patoluhon, namanai tu surgo, hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora sudah.
Amin. Horas madida saluna. Tikting nama sadihuriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 10 April 2025. Topik ni jamita. Lehon hamuma hahormaton tu debata. Tikting na parjolo. Goarne minggu. Ia goarne minggu ta sadarion ima minggu palmarum namar lapatan mare-mare. Napaduahon ruas napida. Mulai sadarion minggu tanggal 10 April 2025 nunga pida haruason sian huriata
Ima keluarga Amang Reynold Edison Gohan Paringotan Hutapea. Inang Doris Yuni Susanti Boru Sihombing Sian Banjar Bendi Peninggaran NPJ 1997 Rap Dohot 2 Halak Boru Nasida Pidatu GKPI Gunung Para Resort Pabatu Tebing Tinggi Sumatera Utara. Nabatuluhon ruas nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 10 April 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga ni Amang Dominikus Edrus Susanto Inang Linda Risma Matilda Boru Tambunan Sian Banjar Tanah Kusir Kodam NPJ 2004 Nasida Rosian GPIB Jemaat Abraham Serang Maringanan di Komplek Kodam Tanah Kusir nomor 37H RT 00 RW 00 Kebayoran Lama. Opat kunjungan gerjawi. Sadarion Minggu tanggal 10 April 2025 Borhatdo Naposo Bulung di Huriata. Patu pahon kunjungan gerejawi Tuha KBP Resort Sutoyo. Lao patu begehon ede puji-pujian di parmingguan pukul 10.00. Ni uluhon ni Amang Pendeta Surya BM Lumban Doruan STH. Tabuama di Tangyakta. Asa dengan mardalan ulauni. 5. Kompen Distrik Walu DKI Jakarta. Di Patupa, di hari Senin tanggal 14 April 2025 pukul 10 Manogot, Sahatu Nasidung. Ima nani dohotan pelayan penuh waktu dohot keluarga. Padita pensiun dohot keluarga, rap dohot ina sarfat. Maringanan di gereja HKBP Resort Pasar Rebo, Jakarta Timur. Onom, mutasi pendeta fungsional. Hobar tu surat haputusan pimpinan pusat HKBP. Taringot tu mutasi pendeta fungsional Manotopon. Pendeta Surya Bakti Misail Lumbanturuan STH. Gabe pendeta fungsional di HKBP Resort Pasar Rebo. Dohot Manotopon. Pendeta Lydia Boru Simanjuntak MTH. Nasian HKBP Resort Suprapto. Nagabe pendeta fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama. Pelantikan dohot bisa sambut di Patupa, Naparjolo. Pajak konon di HKBP Resort Pasar Rebo di Patupa Mei di hari Minggu tanggal 27 April 2025. Dapat duahon pajak koton di HKBP Resort Kebayoran Lama di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025. Di Parmingguan Manogot, Manang pukul 7.30 WIB. Dilanjuton dohot acara bisa sambut di Aula Sopo Praja. Napatuluhon, pilihan khusus marhite amplop nabotar, songot tada holong tu pakobasion ni Amang Pendeta Surya Bakti Misail Lumbanturuan STH di Huriata, di Patupa di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di Parmingguan pukul 7.30 Manogot. Parmingguan 10.30 dohot di Parmingguan pukul 10.07 sore. Tikting napa pituhon, kebaktian Pasion Jumat Agung Manang buah-buah hijuk dohot Paskah. Naperjolo kebaktian malam Pasion. Pasion Perjolo di Patupa di hari Selasa tanggal 15 April 2025 pukul 10.00 Marbahasa Batak. B. Pasion Paduahon di Patupa di hari Rabu tanggal 16 April 2025 pukul 10.00 Marbahasa Batak. Paduahon kebaktian Jumat Agung tanggal 10 April 2025 live streaming Manogot pukul 7.30 WIB Marbahasa Batak dohot sore pukul 10.50 bahasa Indonesia. Dilanjut kok dohot kilas balik Hama mateni Kristus manang ulau nahohom dohot perjamuan kudus manang ulau nabadia. Napatuluhon kebaktian buah-buah ijuk di hari Minggu tanggal 20 April 2025 ima di pukul 4.30 Manogot.
Napa paton kebaktian Paskah na Parjolo di Minggu tanggal 20 April 2025 di Patupa di pukul 7.30 manogot marbahasa Batak live streaming. Di siang di pukul 10.30 marbahasa Indonesia, sore pukul 10.00 WIB marbahasa Indonesia. Nah diuduti pelayaan Paskah Marhite Prahmen kebangkitan Tuhan Yesus diikuti dengan live streaming. Napa limahon kebaktian Paskah napa duahon di Patupa di hari Senin tanggal 21 April 2025 pukul 10 sia 30 botari marbahasa Batak. Tata ibadah dicetak. Khobar tu acarai mulai hari Selasa tanggal 15 April sahatu hari Senin tanggal 20 April 2025 masohot ma pertangyangan Banjar dohot sermon kategorial kecuali sermon perhalado dohot sermon guru sekolah minggu songoni ma buah-buah tu kita. Tingna pawaluhon Jumat Agung dohot Paskah sekolah minggu. Lau menyambut perayaan Jumat Agung dot Paskah tahun 2025 ya anak kota sekolah minggu patupahon acara ima songonon nampar julu ibadah gabungan Jumat Agung di Patupa di tanggal 10 April 2025 masuk Mei di pukul 7.30 manogot. Napaduahon ibadah gabungan Paskah buah-buah ijuk kelas besar di Patupa di tanggal 20 April 2025 mulai pukul 4.30 manogot satu pukul 6.30 tuaka anak kota kelas tolu SD doho satu prasidi di parmingguan acara telur dohot pembagian hadiah lomba. Dapat teluhon ibadah gabungan Paskah kelas kecil di Patupa di tanggal 20 April 2025 pukul 7 manogot satu pukul sia 30 manogot tuaka anak kota mulai kelas TKA satu kelas 2 SD di parmingguan cari telur dohot pembagian hadiah lomba. Pinapotohom tuak kanatora si anak kota sekolah minggu asa marsuru dadanaki lau mengikuti acara jala masuk mah tepat waktu. Tikting napasiahon, parheheon parupuan. Khobar tu perayaan Paskah dohot parheheon parupuan tahun transformasi 2025. Punguan parupuan naing patupahon bajar makanan di hari Minggu tanggal 10 tolu dohot tanggal 20 April 2025. Lau mendukung dana kegiatan seksi perempuan. Tambahan informasi boy mata jaha di buku warta, nah dong di kita ganup. 10. Berpacu dalam melodi buku Ende, dohot festival Kor Antar Banjar. Dalam rangka tahun transformasi, panitia transformasi naing patupahon acara berpacu dalam melodi buku Ende, Manang Beda Diku. Dohot festival Kor Antar Banjar, Manang Tikar. Dohot informasi sebagai berikut. Nah perjolo Beda Diku di Patupa di akhir Mei Manang awal Juni 2025. Sada tim perbanjar godang na 5 halak peserta siar remaja naposo ama ina dohot lansia. Juru bicara tim imasian remaja Manang naposo. Panitia naing mensosialisasihon kegiatan non tusude Banjar di Bagasan Pertangyangan Banjar akhir April 1 Mei 2025. B. Tikar. Di Patupa di bulan Agustus tahun 2025 bersamaan dohot ulang tahun Nigarijeta Pak Ono 10 tahun ton. Di Huton tim Sian Banjar Manang gabungan Banjar maksimal tolu Banjar bergabung gabe sada tim. Dohot mangedehon lagu wajib Manang lagu pilihan. Peserta dengan komposisi suara sopran, alto, tenor, dohot bas minimal 12 halak, manang maksimal 25 halak. Informasi teknis taringot tu kegiatan non di pasahat mah tu arena mangihut. Tikting 10 sada, sumbangan air kondisioner manang AC.
lau melengkapi sarana prasarana gereja tak nunga tajalau sumbangan sian NN manang sumbangan sian piga keluarga berupa AC split 2 PK merek Daikin Thailand godangna onom unit si pakai tamai di bagasan gereja tak marhite tiktingon parhalado rap dohot ruas pasahaton mauliate godang ma tu keluarga naung mangalehon sumbagani. Soal 5 jauh kami tikting di hita di bagasan sadarion Tuhan tama nama dongani hita saluhutna horas.
Damai ni debata na sumurung siang saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mita manginang. Selamat Minggu Palmarum madihita sudi. Hatan debata barita nauli di minggu tasadarion imasian edde pesalmen bidu ona puluwalu mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 30 onom. Songonama didok nunga di ida nasida hababongotmu ale debata, hababongot ni debataku, rajaku tubagasan habadionai. Mardalan dijolo aka parede, dipudi ni aka parsarune, di tonga-tonga ni na marbaju, aka nama malu doal. Pinuji madebata, di bagasan aka luhutan, Tuhani. Hamu alea kanasian mual ni Israel. Disido si Minjamin siapudan pangarajay na sida. Aka induk sian Juda pe pasipar. Aka induk sian Zebulon. Aka induk sian Naptali. Ditonahod debatado hagogoonmu. Say pargogoy ma ale debata na pinatupam di hami. Ala jorom na di Jerusalem taruhon niya karaja do sogot si lehon-lehon tuho. Say songgahi mabuya na ditolongi. Aka jonggi na marhoron-horon rapdohot aka anak ni lobu ni aka bangso. Asa diulinasida patu mangalehon job bahalal. Ibana paserakon bangso aka na makalomohon hamuson. Rodo sogot akan sumangap sian Misir, kuspe habogado marsob batu debata. Hamu alia kaharajaon di tanah on, ende kamu ma debata, palu hamu ma parhinaluan mamuji Tuhani. Ibana marhiti-hitihon langit ni langitan sian narobi, idama pangyeron nama suarana, suara nagugui. Salehon hamuma hahormaton tu debata, hamuliaunido gumonggom Israel. Jala diaka banua gijang sahalido hagogoonna. Sokal do debata, rosian ingananna akan abadiai. Debata ni Israel do ibana. Silehon hagogon dohot hamuliaon tu bangsoi. Pinujima debata. Ima sahat ni turpuk. Amanginang molo taparohahon sada tradisi menangha somalan. Jimolo di Patupa pertandingan sepak bola dunia. Ini pertandingan yang paling heboh. Lebih heboh dari Olimpiade. Nah, Olimpiade beberapa cabang olahraga. Alimolo dok perlombaan Piala Dunia sepak bola ini sebuah pertandingan yang begitu bergengsi. Jadi mau taparohahon piga-piga event. Nah perpudi molodang salah pertandingan Piala Dunia sepak bola di Qatar ya 2022 Qatar. Jalalisi nah masuk tuh babak final ima klub Argentina melawan Prancis. Prancis saya menang. Alai di tahun 2022 talun sida. Mungkin aladang tuan rumah. Nah, nanang taida manginang salah satu tradisi, salah satu hal yang menjadi molidok selebrasinya. Jadi dung mula ma timnas Argentina tu negara sida, tu Argentina, tu kota Buenos Aires. Tapi ring majo
luar biasa penyambutan ni sudah pangisi ini negara Argentina menyambut kedatangan timnas mereka yang lolos dan menjadi juara dunia, mengalahkan Prancis. Itu 4-2 skornya dan agak sedikit dramatis karena itu adu penalti. Agak sedikit apalah itu. Ya faktor laki lah, keberuntungan juga di sana. Tapi fakta mengatakan pemenangnya adalah timnas Argentina, Lionel Messi. HP gudang dua bintang-bintang bola sekelas siapa kita bilangnya? CR7 ya, Cristiano Ronaldo. Orang berharap dia akan bisa bawa Portugal menang, tapi tidak. Jadi kemenangan timnas Argentina itu mengukuhkan bahwa timnas Argentina di bawah komando daripada Lionel Messi yang terbaik. Kalaupun yang paling mahal dan kaya adalah ya Cristiano Ronaldo. Amanginang, setiap event kejuaraan Piala Dunia itu timnas mereka akan disambut dengan gegap gempita. Bukan hanya di ibu kota negara Argentina, tapi juga di seluruh negeri mereka. Anehnya, multa parohaon akan menang taruhan, menang dalam arti menang tim favoritnya. Jadi kalau Argentina na mamestahon kemenangan timnas Argentina. Dakol rakyat Argentina secara khusus. Dakolan pangisi ni huta Buenos Aires itu. Iya, ibu kota Argentina. Nah, menarik tabereng, nang dipiga-piga luat terlepaslah yang menang taruhannya, ya biasa itu. Tapi terlepaslah itu. Ini soal soal fanatisme mendukung tim-tim favorit mereka. Jadi dalam perayaan di Argentina, dalam perayaan di ibu kota Buenos Aires, tapi juga seluruh dunia, orang-orang yang mendukung tim-tim kesayangannya itu, mereka juga turut merayakan kemenangan tim itu. Jadi inilah selebrasi. Nah, huda amanginang multa parohaon itu luar biasa penyambutan mereka. Luar biasa penyambutan mereka. Jadi tim itu begitu mendarat di bandara sudah diarak-arak itu, disiapkan bus, konvoi, karnaval, itu sebagai ungkapan sukacita. Karena tim mereka bisa menjadi juara dunia. Ibarat sebuah pertandingan, peperangan, mereka keluar sebagai juaranya. Nah, minimal amanginak, sini adong mangrupi hita, adong sada kobaran di hita, tarsongo dia do, ulup-ulup surak-surak lasni rohani, nadibdok di bagasa terupuhon. Gari kemenangan timnas Argentina dalam Piala Dunia sepak bola 2022 di Qatar itu luar biasa do penyambutan nasida kan, luar biasa itu. Mereka menganggap timnas mereka itu adalah pahlawan bagi bangsa mereka. Nah, tarsongo lima gobaran di bagasan turpuhon. Jadi molota payutihut ima turpuk jamita nasian ede pasalmen ono puluwaluon, omong gobarhon, olop-olop, surak-surak, las nirohani bangsa Israel, dumula masih si Daud, manaluhon akan musuh nasida, Bapak Tuhan akan musuh nasida, alon nasida. Jadi dumula siang perporangani, nang bongot nasida tu huta Jerusalemi, disima marulop-olop, marusurak-surak ma, sude pangisi ni bangsoi, secara khusus pangisi ni huta Jerusalem, manumunomu, Raja Daud, namulaksian perporangan. Alanido menginang, bisa dikabarkan songo dia ma, olop-olop surak-surak ni bangsoi, songon, ya selebrasi timnas juara dunia itulah luar biasa. Luar biasa. Ido dari gobarho di bagasan turpuhon. Alania manginang langsung ido mulai nakin nasian epistel sadaro kita masuk ke minggu Palmarum. Palmarum sian hata palma. Palma itu daun.
Palmarum, molo hata Batak mare-mare. Molo di Banasida manumunomu marhiti na maniup mabuan aka bulung ni palma haurata ima gobaran sebagai tanda sukacita atas kemenangan dan kejayaan. Songoni macara nasida. Jadi dang sembarangan nih. Dang sembarangan nasida menyambut kedatangan seseorang marhiti na maniup aka mare-mare palmarumon palma karena itu adalah penyambutan seorang raja. Alani mulut apa itu di bagasa sadarion minggu palmarum di dok mulo di piste lipat orang di tikelau bongot Yesus tu huta Jerusalem dungi Roma sude pangisi ni huta Jerusalemi sude manasida topu marsurak-surak marulup-ulup pangiar suarana lama nemu Tuhan Yesus. Mulai banasida manamundum Yesus marhite na mandi paka bulung rata palma mare-mare ima gobarana nama nomo raja nasida. Jadi memang menimbulkan kegemparan kehebohan. Apalagi tu panggonggomi hati hai dikuasai oleh kerajaan Rom suku-suku rohana nasida. Ayo si raja naroi. Jadi boy tabayakon oma minggu palma minggu parpudi lau bongot Yesus huta Jerusalem si ini memang takub si ini mesti mana mati di hau pindah silang. Jadi mulai nyatanya itu oma deba daftar dosa, kesalahan, kejahatan, pelanggaran ni Tuhan Yesus. Karena Yesus memasuki kota Jerusalem disambut sebagai seorang raja. HP takasdo bangsoi dituruni panggonggomioni harajan Rom. Jadi itu menimbulkan apa ya? Kegelisahan, menimbulkan kebencian, menimbulkan tanda tanya kepada penguasa. Buasa itu mutomu Yesus si songan raja. Nong adong do raja di hari Israelon, nong merdeka do halakosian Rom. Jadi buat banyak konon, ini enggak sebuah penyambutan, sebuah arak-arakan. Tapi karena Yesus disambut seperti seorang raja, itu menimbulkan kehebohan, kegemparan, menimbulkan tanda tanya. Jadi mau tak bilang-bilangi, gudang do alasan-alasan ini penguasa Roma untuk menghukum Yesus hukuman maksimal, hukuman mati di kayu salib. Ala dianggap Yesuson pemberontak. Buah sebagai birajon. Holasada do raja, Kaisar. Amang inang, ido nakin na tapadomu di bagas turbuhon. Nakin na parjul patorang, gobaran taring itu manumunomu tim kesayangan kemenangani sebagai seorang pahlawan yang menang dalam pertandingan. Disambut dengan gegap gepita, dengan sukaria, sorak-sorai. Ya setiap tim yang menang lah. Perancis ada yang menang, Italia yang menang. Ya setiap timnas yang menang itu akan disambut dengan luar biasa. Nah, songon ini di bagasa Edeon de Donasida, ima ditikina bongot Raja Daud, mulak sian parporangan, papatu akan musuhna, dapotan hamonangan ibana. Oma ede bidu ono puluwelu. Nah, molosian epistel, nasian Yohanes 12 patorakon, nang Tuhan Yesus pe, di minggu palmarum idok, ditomu-tomu pangisi ni huta Jerusalem ibana, ala di etong nasida, di rejum nasida, Yesus odo, anak ni si Daud. Yesus odo si palua, ibana do raja. Ibana itu nasida, seperti penyambutan raja. Sudah do pangisi ni huta Jerusalem hati-hati, sudah nasida haruar sian bagas nabe, jala sudah nasida menemumu Yesus. Dangadong ngetading. Bayu tabayakom mula pola satu kota menyambut kedatangan Yesus, ya seperti kedatangan Daud yang pulang dari perperangan atau seperti pesta selebrasi timnas pemenang bola itu luar biasa. Sudah jolma marsurak-surak. Amanginang di bagasan trupohon di patorang ditikin mulak Raja Daud siang parporangan nai manaluhan akan musuh nasida akan bangsa silibani disima ditomu-tomu nasida asa bongot tu huta Jerusalem jala bongot tu bagas joro. Jadi mereka merayakan selebrasi kemenangan, mereka memasuki kota Jerusalem dan mereka menuju
menuju bait Allah. Jadi yang menarik amanginang, taring untuk bangsa Israel ini agak menarik. Bangsa Israel, ima bangsa ini debata. Ibu kotanya Yerusalem. Sukun. Mulai dok bangsa Israel bangsa debata. Ise do raja nasida. Alusna debata do raja ni bangsa Israel. Di dia do titik nol pusat kota Yerusalem, bukan istana raja. Alai bagas coro itu. Bagas coro do titik nol, titik tengah pusat kota Yerusalem. Jadi dak kolak kata melidok nasida bangsa Israel bangsa ni debata do raja nasida. Karena memang titik nol pusat kota mereka bukan istana raja, tapi bait suci itu. Alani di patorang di Psalmen 60 aluon ditikina bongot si Raja Daud dota kaparanganna tu huta Yerusalem namonopot bagas joro debatana di paristongan ni huta itu mana. Jalan menarik amanginang mulut aja di Psalmenon pabua berbeda do pemahaman bangsa Israel do ke bangsa nasing. Mula bangsa nasing kan itu tadi do isi do rajana. Di mana pusat ibu kotanya? Menurut kita kan pusat titik nol di sana, balai kota di. Itu. Tapi kalau saya tidak, isi rajana debatado atau isi Daud, anggota isi Daud sikat bohine debata. Raja Israel hanyalah wakil Tuhan. Raja Israel itu wakil Tuhan. Mereka harus patuh, harus tunduk, harus taat kepada Allah. Kalau tidak dipecat. Songo si Saul dipecat di. Gijang rohana. Dihitung gimana? Ala raja ibana lomo-lomo nak. Nah menarik di son di ede Psalmen 60 waluon. Nakpe marulup-ulup marsurak-surak nasida pangiar surak nasida manumunomu Raja Daud dota kaparanganna mamongoti huta Yerusalem jala satu bagas joroi anggo pusat nagabe sentral ulup-ulup nasida surak-surak nasida lasni rohana nasida penyambutan ini bukan manusia. Ini menarik. Jadi benar Daud yang memimpin pasukan Israel berperang melawan musuhnya. Dan mereka memperoleh kemenangan demi kemenangan. Tetapi mereka bersukacita, mereka menyambut itu, mereka mengatakan, nama nomonomu debatado hami. Ala debatado raja nami. Debata ulu balang nami. Debata nama ngurupi hami. Jadi Daud dianggap sebagai simbol perwakilan Tuhan. Jadi bukan mengkultuskan Raja Daud. Itulah keyakinan mereka. Dakolan nagabe ya seperti ya mengkultuskan atau mendewakan Daud sebagai raja, tidak. Mereka sadar bahwa kemenangan itu adalah dari Tuhan. Tetapi Tuhan memakai Daud bersama pasukannya. Jadi melidok marid de nasida, marsurak-surak nasida, marulup-ulup nasida, jalai pagugo nasida suarana, ya sukacita yang besar itu, penyambutan itu, arak-arakan itu, kemenangan itu, mereka bukan menyambut manusia, tapi mereka menyambut Tuhan. Jadi dia tong nasida debata nabongot tu hutan nasida. Nakit ay 25 idok, nunga di ida nasida haba bongotmu ale debata, haba bongot ni debataku, rajaku tu bagasan haba dionai. Jadi mereka bukan menyambut dalam arti menyambut atau mendewakan, mengkultuskan Daudnya. Tapi mereka menganggap mereka menyambut kedatangan Tuhan yang telah memberikan kemenangan bagi bangsa Israel itu. Yidang ulu nasida marsobat tujolma. Alena nasida percaya bahwa Tuhanlah yang memberikan kemenangan, memberikan kejayaan. Jadi nama nomu debataro nasida. Nakpe marhite udurani Raja Daud dota kaparangan nai, tapi mereka menyambut debata. Itu benar luar biasa do ulup-ulup nasida. Ayat 20 itu dok, pinuji ma debata di bagasan akal hutan Tuhani, hamu aleak kanasian mualni Israel. Jadi ini adalah ajakan seruan bukan hanya penduduk kota Yerusalem, tapi sudedo halaki, song hal Argentina ini. Dakwalan pangisini huta ibu kota negara Argentina yang bersukacita menyambut timnas mereka, tapi semua mereka tumpah
Semua mereka keluar, semua mereka bersuka cita. Songoni mah di bagasa terpuhon. Sudah pangisi ni huta Yerusalem pangisi ni Israel secara khusus pangisi ni hutannya Yerusalem marulup-ulup marsurak-surak marlas nurohana sida lahu manumunomu debata. Jadi dang pinuji mah si Daud daun pinuji mah debata di bagasan akal luhutan. Jadi mereka bernyanyi, mereka bersorak-sorai, mereka memuji Tuhan. Karena mereka tahu, karena mereka mengakui bahwa ya raja mereka adalah Allah. Debatado raja nasida, debatado ulu balang nasida, debatado napamonang nasida. Jadi inilah ungkapan sukacita mereka menyambut manumonomu hababong debata tu bagasan habadiona lapatan tu huta Jerusalem nang tu bagas joro na di huta Jerusalemi. Amang inang di bagasan trupuhon nakin didok topik minggu ta di enet sian ayat 35. Ayat 35 nakin didok saleho kamuma hahormatan tu debata hamulion nai gumonggom Israel jala akabanogi jang sahalido hagugu onna. Leo kamuma hahormaton tu debata. Mengenal kebesaran Allah. Mengenal kebesaran Allah. Leo kamuma hahormaton tu debata. Alani marhiti minggu palmarum di bagasa sadarion. Marhiti ede puji-pujian pesalman ono puluwaluon. Di sosodo hita. Di togido hita asa tapasaat maha hormaton tu debata. Ya, mengenal kekuasaan Allah. Di songo bangsa Israelon marulup-ulup, marlas nuroka, marsurak-surak nasida, dang nagabe pinuji masih Daud daun, pinuji madebata. Jadi kita diajak untuk mengakui, ya dikatakan mengakui kebesaran Allah. Nah kini dok, leo kamu mah hahormaton tu debata. Inilah ajakan dari Nats Korba kita pada minggu Palmarum ini. Mari kita memuji debata, leo kamu mah hahormaton tu debata. Mari kita mengenal kekuasaan Allah. Karena Allah lah sesungguhnya raja bagi bangsa Israel, raja bagi kita. Allah yang menjadi panglima perang, ulu balang na begu, yang tidak pernah terkalahkan. Allah yang memberikan kemenangan itu. Dakolan alani guguna. Jadi mari kita memberikan hormat kepada Allah. Leo kamu mah hahormaton tu debata. Jadi mari kita memuji Tuhan, kita bersuka cita dan kita menyadari bahwa seperti pengalaman bangsa Israel ini, kalaupun mereka boleh menang dalam menghadapi musuh-musuh mereka, itu bukan karena usaha mereka, karena kekuatan mereka, karena kehebatan mereka, atau karena tokoh siapa Daud, bukan. Tapi mereka percaya itu karena Tuhan. Kita di bagasan ngulutuan manginang rikot dari kita mangalehon hahormatan tu debata. Mulai dok mangalehon hahormatan tu debata, dan nampak dok nah kurang hormat debata, nah gila hormat tu debata, tidak. Tapi ini adalah sebuah kesaksian, sebuah pengakuan dari iman kita, dari hati kita. Seperti bangsa Israel, mereka mengakui bahwa kemenangan itu berasal dari Tuhan, bukan karena Daudnya. Jadi mereka tidak mengkultuskan, tidak mendewakan, tidak mengagungkan Daudnya. Pinuji madi Daud, tidak. Pinuji madi bata. Nah, kita pia menginang di bagasan geluta, naik masongoni, talehon hahormatan tu debata. Nah, domuna tu trupuk epistel laki na manginang ala minggu palmarum hita mulai son tabereng adong bulung rata, bulung palma, hata batak mare-mare. Jadi marhite bulung rataon, marhite daun palma on, oma simbol. Simbol bagaimana bangsa Israel songoni hitan waeng menyambut kedatangan Tuhan. Ala debata naro ima debata namar homonangan. Tuhan yang telah menang, Tuhan yang jaya,
Tuhan yang perkasa. Jadi alani takas mahita di Minggu Palmarumon, mari kita berpalmarum, mari kita bersorak-sorai, mari kita bersukacita, mari kita memberikan suara yang keras untuk menyambut Tuhan, untuk menyatakan bahwa Tuhanlah yang memberikan kemenangan, kejayaan dalam hidup kita. Adong piga-piga na buita putih sian epistel. Sasitongna biasana jamita langsung do sian barita ni Yesus, hababongot ni Yesus tu huta Jerusalem. So malah songoni. Aleng ko sahalion dibuat tibana sian pengalaman ni bangsa Israel ditikimula Raja Daud sian perporangan ni. Tapi inti sama, intinya ini adalah ajakan arak-arakan untuk memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, meninggikan Tuhan. Karena Tuhan memberikan kemenangan dan kejayaan kepada Israel. Demikian juga Tuhan memberikan kemenangan kejayaan kepada kita. Adong mapiga manginang na buita putih sian turpohon. Na parjulo buhado kita berpalmarum. Bagaimana cara kita merayakan Minggu Palmarum? Ini minggu terakhir sebelum Tuhan akan disalibkan dan mati di kayu salib. Nana parjolo didok dison sian epistel lakining didok. Mari kita merayakan Minggu Palmarum ini dengan sukacita. Marulup-ulup, maras nuroha, marsurak-surak mahita, manumunumu Tuhani. Nungaro ibadah tupur tibion, jala radi ibana manisa dosata. Jadi kita mendapatkan keselamatan karena pengorbanan darah Tuhan Yesus. Atau ditikina marulup-ulup kita, ya, ketika kita merayakan Minggu Palmarum. Buhado benota laho mamestahon, laho merayakan Minggu Palmarum. Nana parjulo di son ima taulup pemadebata, ta edeh pemadebata. Didok di ayat 10 Yohanes 10:2. Hosiana pinujima naro marhite goarni Tuhani, rajani Israel. Ima ede ulup-ulup surak-surak ni bangsa Israeli. Songoni mahita amanginang. Menyambut kedatangan Tuhan Yesus di Minggu Palmarum ini, kita menyambut dengan daun palma ini sebagai simbol bahwa kita menyambut Raja. Raja yang telah menebus kita, menyelamatkan kita, memberikan kepada kita kemenangan dari kuasa dosa, maut, dan kematian itu. Alanya menginang taulup poma tapangir masorata. Jadi Minggu Palmarum, Minggu las nirohado. Sutung adung na songon nagabi marsak ibana. Bosa marsak ko, ima dah Minggu Palmarum jikri nami. Udah salah itu. Mula mar Palmarum iku marulup-ulup, mardulas niroha, mar surak-surak, tapangir sorata. Gitu. Ahama edeta, tadok masongon edeni, ede nani dehoni akapangisin yang huta Jerusalemi. Jadi dia kasa mingguan rap mahita, marulup-ulup, mar surak-surak, mar siroha, jalata tapangir sorata, tapagugu sorata, mari dehita edena ima Hosiana. Hosiana pinasupasuma naro marhite hite goarni Tuhani Raja Israel. Boleh slide dibantu ayat 13 dari epistel Yohanes 12 ayat 13. Ayat 13. Oke, amanginang asa tadi, mulai tadi, lobis yan tada. Asa tadi tutu si tutu hita di bagasan Minggu sadarion, pabuana rap hita mar palmarum, rap hita marulup-ulup, mar surak-surak, marlas niroka, tapangiar mojo suarata, edi pujata. Asa parsidoho tita songon edeni bangso Israeli, songon pangisini huta Jerusalem. Jadi tapangnya bersorat terang. Setiap menginang dak pola buhakan, na mengarahkan memuji Tuhan do, dang na marsuru, na madok do. Mamulolo puji Tuhan. Tagorah maja menginang, tadok majo di bagasan ulup-ulup surak-surak las nurhata, tapangnya sorata, tadok ma songon ede nande dehoni pangisini huta Jerusalemi. Nama nomu Yesus. Manang ede nande dehoni bangsa Israel ditiki manomu si Daud mula siang perporangani.
Ratma hita madok sian edinasida ima ayat 10 tolu. Holan edima dua Hosiana ada dua tolu ya. Hosiana pinasupasu manoro markite goarni Tuhani raja ni Israel. Bu salat nari. Sekali lagi. Dua tolu ya. Hosiana pinasupasu manaro marhite goarni Tuhani raja ni Israel. Ima edita manginang. Unang edinasing. Unang dandut jo. Ojo edita. Di minggu palmarum okot edita. Jadi unang tading kita. Bekomau inang dah. Ditikiro si Daud do kapangis do parangan nai. Sude bangsoi. Dangarung na tading nasida. Sude nasida marul marsurak-surak. Ditiki bongot Yesus. Tuhuta Jerusalem. Sude pangis ini hutai. Buka. Sude halaki hiap. Mereka semua keluar. Ina akinata na menjumur abitna. Siapa jumuran di mana marsurak-surak. Ya lapatan na. So tung tadi kita di minggu palmariwon. Songan bangsa Israel na marulup-ulup marlas niroha manumunomu si Daud do parangan nai. Songon pangisini huta Jerusalem sudah nasida. Ya sudah nasida karuar simbagasna. Sudah kapertiga-tiga ipaso launa. Sudah do pangisini huta Jerusalemi marulup-ulup marsurak-surak marlas niroha marede manomu Yesusi. Nah hudok hitape iko sudah mahita ido. Iko sudah mahita marpal marum. Sudah mahita marlas niroha. Sudah mahita marede. Marede tari parhita jala tatomu-tomu Tuhani. Las rohatta. Roh Tuhan Yesus sembanu gijang. Roh ibana. Pola sahat tu mate imana di hopon silang. Nalam manubus hita do. Narikot di hita di. Jadi patut do hita. Tamado hita marulup-ulup. Tamado hita marlas niroha. Nunga pala roh Tuhani. Laho manubus hita marhiti-hiti mudarnai. Ima. Nah manghut muse di dok dison ayat 14 ya sen epistel. Dungi dapat jisma halo desada ima dihuduri hobar tuna tarsurat ya. Amanginang taboto ditiki bongot Yesus tu huta Jerusalemi dibuat ibana do halo desada. Yesus memasuki kota Jerusalem dengan mengendarai seekor keledai. Keledai betina yang masih muda. Jadi halode. Ipe halode boru-boru. Ada songoni. Ada tambul sadari betul nak yai. B titik-titik boru-boru namuse. Ada songoni lapo. Ada tambul sadari on. Bisa ada nak. Sipata B2. Sipata B3. Akan songol to lapo di boto di. Titik-titik boru-boru nak. Maksud songona menginang. Yesus, itu hanya joke aja. Yesus memasuki kota Yerusalem, dia memilih mengendarai seekor keledai. Seekor keledai betina yang muda, yang belum pernah ditumpangi tunggangi orang. Ada maknanya itu. Dan hudul Yesus di atas ini, kuda. Karena kuda itu adalah simbol daripada kekuasaan. Ya, tapi Yesus memilih bahwa Yesus mengatakan bahwa dia adalah Mesias ibandos balua nagok dame nalabok songon halode boru-boru halode boru-boru muse. Yesus datang mengatakan bahwa dia adalah raja, bukan raja dunia tapi raja dari kerajaan surga. Bahwa dia adalah seorang raja yang penuh dengan kasih, penuh dengan kelemah lembutan, penuh dengan damai. Dan roy bana membeda. Dan Yesus membadamai do. Di mulalung colman na membeda dan nahala Kristeni. Angko Yesus roh tu portibion si buat damai bana. Labok di bana. Itu artinya Yesus mengendarai seekor kuda. Salah deh. Keledai. Keledai mana kedelai? Keledai itu, ima. Ang atabotoi, sen sekolah minggu kasau malita atabotoi. Nah, amang inang ayat 10 obaton pengoto kita, hati-hati. Jangan gagal paham. Jangan salah menduga. Dalam menyambut Minggu Palmarum ini, perayaan Minggu Palmarum memasuki Minggu Pasion, nanti sampai kepada Hari Hamamate,
satu hari Hamate, satu hari Paskah, ada satu hal yang perlu diingatkan kita. Hati-hati jangan gagal paham, jangan salah menduga. Bahwa kita menyambut Yesus yang adalah Mesias, Raja dari kerajaan sorga, kerajaan Allah, bukan Raja dunia. Jadi ini juga nanti kita akan masuk dalam Minggu Pasion. Biar kita mengingat dah. Sudah do pangisi ni huta Jerusalem namar surak-surak marede menemu Yesus. Sudah nasi dan nama dok Hosianna pinujima debata. Tetapi karena mereka gagal paham, salah menduga, mereka berpikir bahwa mereka menyebut Yesus sebagai raja politis. Raja yang akan membebaskan mereka dari penjajahan Romawi. Nasida do nama dok Hosiana ala di ari hamamate. Nasida mesti nama dok parsilak konma ibana. Jadi ini penting. Penting kita mengenal Yesus. Siapakah Yesus sebenarnya? Kalau kita salah menduga, salah gagal paham, tidak mengenal Tuhan dengan baik, nanti kita akan seperti penduduk Yerusalem. Nasida do nama dok Hosiana, nasida nama dok parsilak konma ibana. Dang raja nami. Artinya menginang hati-hati, ya. Penting bagi kita untuk mengenal siapakah Yesus Raja yang datang itu. Apa artinya Yesus mengendarai seekor keledai betina yang muda itu? Nana patuluhon didok unang homabiar borusion idama rajam donaro marsihudul di anak ni haludi. Jadi pesan apa turuhon di Minggu Palmarumon di tiki mana munut Tuhan Yesus didok turpuhotu kita unako mabiar. Jangan takut. Jangan takut hai borusion. Molo di Hatanisa didok ya ayat yang ke-15. Jangan takut hai putri Sion. Una kumabiar borusion. Amang inang marhite Minggu Palmarumon, marhite manemu Tuhan Yesus di papos rohata. Asa unang behita mabiar. Godang do membek kita mabiar, mabibiar hita. Babek kita mabiar yang 10 tahun. Godang do. Mabiar colma. Ya, banyak persoalannya. Ketakutan-ketakutan dalam hidup ini. Nah parpudion, mabiar jolma alani pangotak ni kebijakan perang dagang. Ya. Trade war. Perang dagang ala Donald Trump. Perang tarif. Halaki do gajah do namar porang. Amerika itu Cina. Alai aka semut, aka porang sudah gabe korban. Karena kita tahu kalau ini berlanjut, perang dagang, perang tarif, perang biaya masuk antar barang ini, antar dua raksasa ini, itu akan menimbulkan kekacauan di dunia ini. Dan kalau ini tidak akan berhenti, tagugo matang yakta, mulai si Donald Trump, saya tangguhkan dulu 90 hari. Ditangguhkan, bukan dibatalkan. Hai bawa mana jugul. Amanginang. Saat ini memang kita dikuasai rasa takut, khawatir. Perang dagang ini menimbulkan kekacauan, membuat dunia akan diambang resesi global. Aku potong api ke persentai di ban. Opung si Trump. Mulai kita kona 32 teh. Anggo Cina di ban 125 teh. Lomo-lomo na. Biji molopola deba. Modal na 1000. HP kon Gerison di san 1250. 1000 tambah 1000. 250. Mulai ban harga juta. Baik saya menuhur barangnya teh. Busuk naman barangnya. Ini memang aneh memang. Nah, imajo salah satu ketakutan kecemasan dunia sekarang. Dunia diambang resesi global. Karena perang dagang. Alai hata debata madok una koma biar alision. Pos rohata. Buhape tantangan di Portibion. Masa pena masa. Rope aka. Aduh si bodil. Bukan nabi si bodil juga. Covid. Salpo di sini.
Gumogo debata. Jadi kalaupun kita sedang dibawa bayang-bayang ketakutan, kecemasan karena ancaman resesi dunia, alai hati debata mandok, una kumabiar. Debata do rajata, debata selera hamonangan. Amin. Martang yang mehita. Maulah tema Tuhan debata Jehovah. Di minggu sadario Tuhan, gok lasni roha, gok olup-olup, gok pamujio kami Tuhan. Ala roho di Tuhan tu pertibion, mabuan hamonangan, mabuan hanguluat di hami, marhiti-hiti hamamatem, dohot hahihemu. Ale Tuhan debata Jehovah, ajar kami Tuhan, paingot kami Tuhan, di bagasan minggu sadarion, asa sudi kami Tuhan, parsidohot, mar palmarum, marulup-ulup, marlasnuroha, mar surak-surak, marede, mamuji jala manumunuho. Ale Tuhan debata Jehovah, di botoho di Tuhan, godang Tuhan tantangan na hodo pihami di bagasan ngulu nami. Tantangan ni ngulu si gunupari, itonga-tonga ni keluarga, itonga-tonga ni aka ulaon nami, usaha nami, buniaga nami, itonga-tonga ni nang tantangan kesehatan. Gudang kadongan nami di bagasan kabarsahiton. Gudang aka dongan nami na di bagasan kecemasan alani ancaman resesi global na boy mamparngop mabakorhon. Semakin sulit kehidupan dot aka lapangan pekerjaan. Alai roh Tuhan di bagasan sadarion. Roh Tuhan raja sibuan hamonangan di hami saluhutna. Alani Tuhan pos rohanami Tuhan. Homa Tuhan na mangurupi hami. Homa Tuhan na pamona kami. Jala homa Tuhan na mangalopos ni roha di hami. Asa unang di bagasan biar behami. Tuhan di bata Jehovah, pasu-pasu mahatam Tuhan, jala lopokoma tu bagasan roha ate-ate di meganup. Songan Tuhan di bagasan sadarion, tuho Tuhan pasotonami, sude ruas ni huriam, digadup inganan na. Toktong ma Tuhan ramoti jala pasu-pasu. Paingot Tuhan aka ruas ni huriam Tuhan, asa marningot, roh tutonga-tonga ni bagas coromon, songon bangso Israel, songon pangisi ni huta Jerusalem, asara pami Tuhan, marulup-ulup marlas ni roha, di minggu palmarum. Songon ni Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan ang sudia kana posom, sudia ka pangulan ni huriam, asa toktong na si Tuhan, boy gabi parmana dinggan, na gabi tiruan, di tonga-tonga ni huriamon. Songon Tuhan debata Jehovah, hutangyo kami Tuhan aka ulaon pakobas tonga-tonga ni huriam. Hutangyo kami Tuhan aka ruas mu Tuhan, di ruas ni huriam napida keluarga amang hutapea inang borusi hobing napida tu GKPI Gunung Para Resort Pabatu Tebing Tinggi homa Tuhan mamasu na sida dihuri na sida na baru asa toktong gabe ruas na mangulu na sida naringgas mamuji pasangap guarmu dia ka ruas ni huriam Tuhan ruas na baru mendaftar tu tonga-tonga ni huriam Tuhan keluarga Bapak Dominikus dot inang Lida Boru Tambunan Narosian GPIB Jemaat Abraham Serang. Ale Tuhan pasu-pasu ma keluarga na baru tonga-tonga ni huriam asa gabe keluarga siturokona si Tuhan di tonga-tonga ni nguluna. Songo itu ada bata Jehovah. Hutangyo kami Tuhan nang program kunjungan gerejawi yang akon nami na poso bulung na niluhon ni amang pendeta Surya Lumbaturuan dotaka amanami sian dewan koinonia. Pasu-pasu man Tuhan, kunjungan nasida, pada parmaran, jaladan Tuhan toktong gok las niroha nasida. Soalnya Tuhan, Tuhan nang hutangyo kami Tuhan, nang di rencana mutasi paditanami, tuaka ari-ari na mangihut. Homa Tuhan nama masu-masu saluhut na, asal ibu mardalan dinggan. Soalnya Tuhan nang dia ka ulang nami, lah manumunomu, partangyang pasion, na dipatu padi huriam, 2 hari 2 borngin padudut hari Selasa dot Rabu. Das-dasip Tuhan rohani sudah karuas ni huriam. Asara pemi Tuhan di tengah-tengah ni huriam, di tengah-tengah ni pertangyangan pasion nami na parjolo do na paduakon. Songan Tuhan, Tuhan nang pasat nami nang sudah karangkaian kegiatan acara satu Jumat Agung satu pesta Paskah. Nang aka parheho na patu patong-tongan ni huriam, marhiti-hiti aka inanami siang seksi perempuan
pasu-pasu Tuhan, asa bui mardalandingkan sudi aka perayaan Jumat Agung 1 Pesta Paskah. Songon Tuhan, Tuhan nang pasatanami nang disakap ni huriam, marhite panitia tahun transformasi. Nanaing patupakon kegiatan berpacu dalam buku ende, dohot kegiatan Festival Kor Antar Banjar. Tuhan pasu-pasu ma sudi aka panitia, pasu-pasu nang sudi kami karuasmu, asa sudi kami Tuhan parsi dohot di tengah-tengah ni kegiatan ni huriam. Soalnya Tuhan, hutang kami Tuhan secara khusus, dia karuasmu Tuhan, na di bagasan parsahiton. Tuhan pasoton nami, amang Roni Marpaung, na dirawat di rumah sakit Fatmawati. Inang Nyonya Sintauli, Sinaga Boru Simatupang, na dirawat di rumah sakit Cinta Kasih Ciputat. Dia manami Frederick Simajuntak, na dirawat di rumah sakit Sentra Cibinong. Inanami Eva Juliana Boru Sejabat, na dirawat di rumah sakit Murni Teguh Ciliduk. Amanami Immanuel Nathanael Manik, na dirawat di rumah sakit Sari Asi Ciputat. Songoni nang di inang nami, inang Nyonya Sintua Yosi Majuntak Boru Siagian, na tongon dirawat Tuhan di rumah sakit Persahabatan. Ale Tuhan, secara khusus Tuhan pasoton nami, akar ruasmu, na di bagasan hagaluni pamatang, na tongon dirawat di rumah sakit di inganan sida ganup mersada-sada. Mangidu jalan mengile kami Tuhan, tungasi maroham Tuhan. Leho ma Tuhan gugu, leho pakirimun, leho Tuhan nang hahipasun tunasida. Pasu-pasu Tuhan, sudah katangani dokter aka pangubati. Pasu-pasu ka ubat, dota ka alat medis. Asa bui gabi parhitian, hama malum sahid, tua kadongan nami na dirawat di rumah sakit. Songoni dia karuas ni huriam Tuhan, na marsahid di bagas, Komo Tuhan nama masuk manusia. Songoni Tuhan nang dia karuas ni huriam Tuhan. Na marlas ni roha di bagasan sadarion nang di bagasan minggon. Ima na merayakan hari ulang tahun ari hati tubuh nasida. Songoni nang ari ulang tahun perkawinan nasida. Ali Tuhan tabay ma Tuhan pasu-pasum. Gajeng umur hahipason las ni roha dia kadongan nami na mar ulang tahun kelahiran. Songoni aka keluarga lepas keluarga, na merayakan ulang tahun perkawinan sida, tabay ma Tuhan, dame las niroha do holong niroha, asa gabe ripe na martua na marlas niroha na sida. Songoni Tuhan di bata Jehovah, mulutung mardomu sirak kami mulak siantongan di bagas jorom, todima na mandongani hami. Amin.
Jesus dingolukon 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 guduluk ni Jesus dingolukon totong diruhku mauliati gulas ni Tuhan mari menolong ni Tuhan dia mauliati gulas ni Tuhan mari menolong ni Tuhan dia dang huna umbea dingolukon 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 dang huna umbea dingolukon totong diruhku mauliati gulas ni Tuhan mari menolong ni Tuhan dia mauliati gulas ni Tuhan mari menolong ni Tuhan dia gulas ni Tuhan doa dingolukon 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 gulas ni Tuhan doa dingolukon totong dirulukon mauliati gulas ni Tuhan mari menolong ni Tuhan dia mauliati gulas ni Tuhan mari menolong ni Tuhan dia Tatangnya kon ma piliata, ale debata amanami na di banua ginjang, hodo haroroa ni saluhut, silehon lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu kami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon bi tundirudi pamataku osadohun guguki rudi salu hartaku upasaha Ale amanami na di banua ginjang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dutaguku rudi hasanyapu salele nile
namu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala jeramoti Tuhan debata maho. Di sodakon debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon debata ma bohina tuho, jala di pasaurkon ma damena tutodim.